Mejuah-juah man bandu kam kerina Saitun kekelengen kami, i bas minggu enda tole ka sipesikap perukurenta ras kerina kegeluhenta, lako banci ikut kita muat bagin ngelakoken PA Saitun i bas inganta sekalak-sekalak. I bas kita ngorati Kata Dibata sebagai renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina perukuren ras kegeluhenta, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kekelengenndu si mbelin, ras pe penemanindu kegeluhen kami si mpar aloken kami. Kentisik nari irenungken kami me katandu, Tuhan. Cidahken kuasa ras kebenarenndu si nemani kami, gelah banci i bas kami ngorati ras nehken katandu e, tetap kesahndu si badia si nemani kami kerina. Endam pertoton ringen pengarapen kami man bandu, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen man banta i bas kita ngelakoken PA Saitunta minggu enda, mari sibuka Kitab 1 Raja-Raja pasal 21, ibenaken ayat 17 seh ku bas ayat 19. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Kenca bage nina Tuhan man Elia, nabi i Tisbe nari, to jumpai Ahab, raja Israel i Samaria nari. Idapetindu ia i bas peken anggur Nabot muat peken e jadi sikerajangenna. Turiken man bana maka Aku Tuhan ngatakensa man bana, 'Kenca ibunuhndu jelmana, irampasindu ka atendu ertana?' Kataken man bana katangku enda, 'I ja mbarenda biang dilati dareh Nabot, i bas ingan e pe darehndu idilatina.'" Endam Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngikuti PA Saitunta i bas minggu enda. Syalom ras salam sehat man bandu kam kerina Saitun kekelengen kami. Si jadi tema i bas PA Saitunta i bas minggu enda e me kap, Tuhan ngukum kalak si jahat. Ngerana kita soal kalak jahat. Engkai maka lit kalak jahat? Ya, pasti tentuna kalak jahat, perukuren si jahat, perbahanen si jahat, enda enggo menda pernah ntah pe lit sijumpai. Ras pe pengalamen kegeluhenta mungkin banci situriken, uga kita nggejapken ras ngenanami perbahanen kalak si jahat man banta. Ntah pe la sibelasken man kalak si deban pernah ka nge terlintas i bas ukurta kerna perukuren si jahat ntah pe perbahanen si jahat nandangi kalak si deban. Saja ngenca senina ras turang i bas kita ngorati Kata Dibata si jadi renungen PA Saitunta enda. Diingatken man banta, uga maka turah perukuren kalak jahat. Erpalasken perikopta enda ibabai kita lako banci menyadarken dirita. Uga enda Raja Ahab ras ndeharana Isabel ngerancanaken perbahanen si jahat ras ndalanken perbahanen si jahat, palasna emkapen ia la erkemalangen man Tuhan. Ia ndalanken kegeluhenna si tep-tep wari, ndalanken tugasna sebagai raja bage pe i bas kegeluhen keluargana. Teridah i jenda tumbuh subur perbahanen ras sura-sura si jahat i bas kegeluhenna. Enda teridah uga enda ia menyembah Baal-Baal, nembah man gana-gana erbahan patung-patung Baal si jadi sembah-sembahenna. Labo Dibata si isembahna, tapi banna dibata-dibata si deban, si jadi penyembahen bage pe ibabana kalak Israel lako nembah man gana-gana e. Jadi adina kita kepeken ndauh ras Dibata, la kita nggeluh i bas kuasa Dibata. Kuasa si ngkuasai kegeluhenta labo Dibata, tapi Iblis si ngaturken kita. Ikuasai Iblis perukurenta. Kita jadi budak Iblis. Pusuh ras kegeluhenta enggo ikuasai kerajaan Iblis. Jadi adina Iblis si ngkuasai kegeluhenta, kai kapndu si jadi i je? Nilai-nilai kemanusiaan e bene i bas kita. Nilai-nilai kekelengen e la lit bas kita. Biak rangap e tumbuh subur i bas perukuren jelma. Jadi adi enda enggo menguasai kegeluhenta, kai si lakoken? E me kapen perbahanen-perbahanen si la payo. Timbul i bas sura-sura manusia lako banci enda menyenangken dirina, Manusia itu hidup dalam lingkungan egois si menguasai ia. La ngeranaken kalak, la ngukurken kai untung rugina man kalak. Yang penting kai si kusura-suraken seh. Enda me si terjadi i bas kegeluhen Raja Ahab. I bas ia ersura-sura lako banci menguasai kebun anggur Nabot. Seh maka pertama iturikenna enda rencanana menguasai ntah pe mindo dengan cara si enggo iaturkenna gelah banci kebun anggur Nabot enda lit bas kepemilikenna. Tapi ternyata kai si ilakoken Nabot la banci, sebab enda taneh leluhur, tading-tadingen nini-ninina nai, si harus tetap ijaga ras irawatna, janah i je me ia nggeluh. Tapi megi berita enda, tentuna Raja Ahab si ndube enggo ikuasai keinginen si cukup mbelin engkuasai kebun anggur Nabot enda. Ipengaruhi ndeharana Isabel. Seh makana Isabel i jenda bersekongkol bahkan menguasai perukuren perbulangenna, lako banci rikutken ketamaken si lit i bas ia turah perukuren si jahat. Inti kejahaten Isabel enda guna banci enda menyutradarai peran si enggo iaturna enda sebagai sutradara tindaken kejahaten enda enggo diatur sedemikian rupa. Seh maka ulih perbahanen Isabel enda ndai, Nabot mate ibenteri. Seh maka i bas ia mate ibenteri, terjadi me i jenda gerakan yang baru, yaitu merampas harta milik Nabot, e me peken anggurna. I bas situasi tindaken kejahaten si ilakoken Isabel ras pe Raja Ahab enda me Dibata cukup murka man bana. Nembeh ate Dibata, merawa Tuhan nandangi Nabot ras ndeharana enda. La terjeng e ngenca pengalamen si enggo pernah ilakoken Isabel nandangi Elia saja kin pe enda. Tuhan enggo enda mencatat perbahanen si la payo e. E maka i bas paksa enda ngenen situasi si bagenda rupana me segala sesuatu yang kita lakukan yang tidak baik, begitu juga segala sesuatu yang kita lakukan yang baik, semua itu ada dalam pantauan CCTV Dibata man banta. E maka i bas si enda la banci manusia pulah i bas jeraten hukumen pernembeh ate Dibata adi kita ngelakoken sura-sura si jahat, bage ka pe ngelakoken perbahanen si jahat. Enda me si isuruh Dibata man Elia persingeti kembali keluarga Raja Ahab. "Kataken rawaku e man bana," nina Dibata man Elia. Tentuna sebagai nabi Dibata Elia, si pernah iradaskenna kerina Baal-Baal si isembah keluarga Ahab, tentuna dia mendapat ancaman hukuman dari Isabel ndehara Ahab enda. E maka ia melarikan diri dari keluarga Raja Ahab. Tapi dalam situasi si bagenda, ketika dia melarikan diri dari hadapan Ahab, Tuhan suruhna kembali jumpai Ahab, Elia. Ini beban berat bagi Elia, tapi adi Tuhan nuruhsa, harus kepeken isuaraken si mehuli, si benar e, gelah Ahab enda nggejapken kai si ilakokenna e, enda Dibata imbangna. E maka sada berita si ipeseh man Ahab i jenda emkapen bahwa yang dilakukannya itu terbuka mata Tuhan dan kuasanya menjangkau apa yang dia lakukan. Uga mbarenda idilati biang dareh Nabot, kam ka pe pagi bage ka idilati biang kang e i jenda ka. Kam ka pe pagi bage kang, nina. Artina dari pernyataan enda la banci lepas kehidupan Ahab dan keluarganya dari perbuatannya yang jahat terhadap Nabot i bas paksa enda. Jadi, kai si ilakoken Ahab enda harus dipertanggungjawabkan di hadapan Tuhan. Ia harus bersedia ngaloken rawa Dibata. Ia harus bersedia ngaloken hukumen Dibata erkiteken ia enggo ngelakoken si jahat. Jadi arah kata Dibata enda kekelengen ni Tuhan man banta kerina. I bas kita ngelakoken tindaken kejahaten, kita tidak bisa bebas dari hukuman Tuhan. Sekecil apapun perbuatan kita, perukurenta, rancangan kita, tindakan kita, semua ada dalam pantauan Tuhan. Alu litna kata enda ibabai kegeluhenta. Uga kita enda i bas kegeluhen si ibenta si kita si tep-tep wari. Apalagi kam kerina orang tua kami Saitun. Pengalaman hidup si masa lalu mungkin banci mempengaruhi ketenangan jiwata i bas paksa si genduari. Kai si pernah ilakoken kita waktu kita erdahin, waktu sehat, megegeh daging kulanta, langa lit batasen-batasen si banci mengikat kita rikutken usia. Mungkin pernah masa laluta enda dengan cerita yang berbeda, dengan versi yang berbeda dari pengalaman hidupta. Tapi i bas kata Dibata i bas paksa enda mengingatkan kita kembali. Ternyata kita enda ibereken Dibata peluang untuk bisa berdamai dengan diri kita sendiri, dengan pengalaman masa lalu kita, dengan pengakuan kita, dan penyerahan hidup kita kepada Tuhan. Bage ka pe i bas kita ngaloken kata enda, la terjeng membekali dirita, tapi arah kehadirenta sebagai Saitun man keluarganta, man anak-anakta, man kempu-kemputa kerina. Kita banci mbabai ia gelah banci jadi kalak benar i adep-adepen Tuhan. Kita banci jadi guru man bana. Sebab pengalaman si enggo melala sialoken kita, termasuk tegoran firman Tuhan ini, la banci lang kita pe mbabai anak jabuta kerinana, gelah banci ia nggeluh erkemalangen man Tuhan, ula bagi keluarga Raja Ahab ndai. Uga maka keluarganta e, dirita enda kita tetap erkiniteken ras nggeluh i bas Tuhan, gelah kita terhindar dari perbuatan-perbuatan jahat. La kita merangap, la kita merencanakan yang tidak baik dalam hidup kita. Kita memiliki batasan-batasan tertentu si harus sidalinken. Enda mpersinget man banta kerina. Gelah arah persinget enda tentuna mbabai kegeluhenta enda semakin baik lagi. Adi Dibata jadi persukuten i tengah-tengah kegeluhenta, tentuna kebenaren e jadi sada hal pengajaren si harus sidalinken ras pe sirenungken i bas kegeluhenta. La lit kesempatenta ngukurken si jahat. La lit kesempatenta untuk banci ngukurken kerina doni enda rikutken kesenangenta. Tapi kita bisa dituntun dan dipimpin oleh kuasa dan kebenaran Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun i bas minggu enda, lit dua si jadi penungkunen man banta. Si pertama nina, "I ja mbarenda biang dilati dareh Nabot, i bas ingan e pe darehndu idilatina," ayat 19b. Enda kata Dibata si harus ipeseh Nabi Elia man Raja Ahab. Kai nge banci ibelasken adi sibegi kata Dibata enda? Si banci sibelasken adi sibegi kata enda emkapen, jangan pernah berikan kesempatan ku bas perukurenta ras kita ngelakoken si la payo i adep-adepen Tuhan. Ula lakoken si jahat e. Sebab kata enda nuduhkenca kai si ilakoken kita, harus kang kepeken kita menerima ganjaran dari perbuatan kita. Kai suanndu eng pagi peranindu. Adi kita menanamkan nilai-nilai kebenaran dalam hidup kita, kita akan menuai hidup kebenaran itu yang menggiring kita hidup dalam kebenaran. Adi kita ngelakoken si jahat, kejahaten e kang menggiring kita guna banci ngaloken dampak kejahaten si ialoken kita. E maka si nomor dua, lit denga kin i bas jaman enda kalak si ndalanken perbahanen bagi si ilakoken Raja Ahab ras ndeharana Isabel? Adina lit ninta mungkin la terturiken kita i ja, adi lang ninta mungkin banci ka lit. Tapi guna njawab si enda kita banci saling berbagi. Engkai maka banci e ilakoken? Tentuna enda kerina perukuren si ikuasai sura-sura si jahat, si erbahanca sura-sura si jahat e ndalinken si jahat ka ilakokenna. Janah pe adina la lit, enda tentuna erkiteken kai? Kita enggo nggeluh i bas Berita Si Meriah. Kita enggo nggeluh i bas pengarapen ras kiniteken si nggeluh ras Dibata. Jadi lanai lit e si ngkuasai kita i bas biak-biak si bagenda ndai. Tapi adi lit denga pe e terjadi, berarti kehidupannya kegeluhen kalak si la erkemalangen man Tuhan. la lit bas ia kekelengen, la lit bas ia batas-batas keinginan ras si debanna. Jadi enda me si banci ituriken kami, lako banci tambahindu kari tole i bas PA Saitunta i bas minggu enda. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kam kerina kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Pujin kemulian gelarNdu, Tuhan, jadi sada pengarapen ras pe gegeh kami, si banci ituriken kami man baNdu. Arah pengalamen kegeluhen si inanami kami, Kam ermulia, Kam si mbelin si banci jadi sada pengakun si mbages tetap ituriken kami, Tuhan. Bujur arah kata si banci irenungken kami i bas PA Saitun enda. Enda me pengarapen ras pertoton si iendesken kami i bas Kristus kami ertoto. Amin.